nagrubak tayo, pada-pada tayo nga anak ti Apo, tasikaken siya kanya manapanagbiag, agkakabsat tayo, agkanta tayo, idiri tayo, imbaken hayati Apo tayo, napuno na linteg iti amin na tao, at kakabsat tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kumakada kayo. Basta kumamit. Kakabsat itangal daw, erogi tayo, ti upat na pulong aldaw nga panagsakripisyo. Ti karkarigatan tayo adalusan, ti panunot, puso, ken nakem tayo, tapno maikari tayo nga maawagan. Agsubli iti langaan na dalos, kas makaayayo ti imatang ti Diyos. Pagbabawyan tayo dagiti basbasol tayo. Mabendisyonan dagiti dapo. Kumararag tayo. Ipaay mo kad apo, tababaen tinasanto na panagayunomi, irubwat mi, ti panagdados mo, tapno ti panakigubat mi, kadagiti pagdaksan ti kararwami, masalakniban kami, babaen ti panang parparit, ken panang tip-tipel mi iti bagimi, gapo ken apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti enggana. Mabendisyonan dagiti dapo. Kakabsat dawaten tayo ti Diyos nga Ama tayo, tababaen tinabuslon agrasya na bendisyonan na kumadagitoy adapo, isuda nga ikabil tayo kadagiti ulo tayo, kastanda ti panagbabawi tayo. Kumararag tayo, o Diyos matignay kakad, amang nga asi, gapo ti panagpakumbabami, ket yadayom ti pungtot mo, gapo ti panagsupapak ni, ket ibukbok mo, asi aayat ti pamindisyon mo, kada kami nga adipen mo, ama kurusan kadagitoy adapo, tapno ti panagtungpal mi kadagiti paannong ti Santa Aquaresma, nadalos to tinakem mi amang rambak ti misteryo ti papatay ken panagungar ti anak mo, gapo ken Apo Meso Kristo, gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Agtugaw tayo, tadenggan tayo dagiti maibasa. Ti maibasa na daw ti libro ni Propeta Joel. Kuna ti Apo, agbabawi kayo iti amin na pusoyo, ket agsubli kayo kanyak. Agayonar kayo, agayonar, agsangit. Agdungaw kayo, ipakita yu tagsinsinaya, pusoyo ti ladingit yu. Saan ngumdas ti panangray abyo iti pagananay yu. Agsubli kayo ti Apo a Diyos yu. Naasi ken managparabor, naanos ken tungpalen na ti karina, sidadaan na mamakawan, asan ket amang dusa, nalabit abalbaliwan ti Apo a Diyos yu ti panunot na, ket paraburan na kayto ti adu nga apit, iti kasta, adan tumakan ken arak na idaton nyo ken kuana, punuen nyo puyutan yu ti trompeta ije bantaisyon. Ibili nyo ti panagayunar dagiti tattao, angayen nyo ti gimong, umungen nyo dagiti tattao. Isagana yu ida, tumabunot ida sa graduan na gimong. Iyagyo dagiti babaket ken lalakay, umungen nyo dagiti ubbing, uray pay dagiti maladaga, uray dagiti kakaskasar, masapul apanawan dati balayda ket umayda. Da kayo apapading agserserbi ti Apo.
iti nagbaitan ti altar, ti ruangan iti templo. Masapul nga agsangit ken agkararag kayo. Kunayo, kasyam dagiti tattaom o Apo. Lubos alaisen ken pagam dagiti sabat sa dino ti ayan ti Diyosyo. Kalpasan na, ipakita ti Apo, ti panangipateg na ti dagana, kinasyan na dagiti tattao na, ti sao ti Apo. Nagyaman tayo ti Diyos. Kad, o Apo, tama nagbasol kami, Kasyan na kamkadwa po to nagbasol kami. iti di agbalbali ng ayat mo, kasyan na kadi o Diyos ko. Aming pinsan, ti kinadakes ko, ket dalusan na kadagiti basbasol ko. Kasyan na kamkadwa po to nagbasol kami. Kadagi, when, time, at kay ay, Kadwa po to. ken napudno nga espiritu. Di mo tanaw ka Kasyan na kamkadwa. sa lakas. Espiritu. Dayaw kanto. May basa na adaw. Malapit tagakulit. Duwat ni Kristo. Sa mismo ti agdaw. Unay-unay. Awan basol ni Kristo. Asan tayo? Tapno iti parakipagmaymay sa tayo ken kuana. Mayranod tayo iti kinalinteg ti Dios. Ngarod, ti panakipagtrabaho mi ti Dios, ipakpakaasi mi detoy kada kayo. Naawat yun ti parabor ti Dios ket awan kay papayan na. Tako na ti Dios. Dinengag ka iti daita at siyampo. Tapno paraburan ka. Tinulungan ka iti daita nga aldaw. Tapno isalakan ka. Dumngeg kayo. Adtuyen ti siyampo. Ti parabor. Saan ti aldaw. Apa nakalimutan. Isa o ti ako. Ayaw ibalikas mo, maikantan mo, ihagan mo. Ano kina ti Apo Ebanghelyo kinuna ni Jesus kadagiti adalan na kitain nyo tadiyo pagpasindayag ti panagtungpalyo iti pagribengan nyo iti relihiyon nyo tanukasta ti aramiden nyo di na kayto gunggunaan ni Amayo sa dilangit ngarod numang akas ti aramidan dagiti agin sisingpet iti uneg dagiti sinaguga ken kadagiti kalsada aramidan dadaytoy tapno daydayo laglagi penyo nga inawat dan ti gunggunada no manglimos ka mangted ka asaan amamuan ti uray ka dan ikan aramidan makakita iti aramid mo analimed
gunggunaan na kanto. No agkararag kayo diyo tultuladen dagiti agin sisingpet. Igagara dati agkararag kasi tatakder ka dagiti sinagoga ken ka dagiti lanlansangan. Tapno makita ida dagiti tattao. Laglagi penyo nga inawat dan ti gunggunada. Ngem no agkararag ka sumrek ka iti kwartom. Iregap mo ti ridaw. Saka agkararag iti nalimed. Gunggunaan na kanto. No ipakita iti naliday alanga akas kadagiti agin sisingpet kag pamarangdaan na kapimpiman tapno maamuan dagiti tattao nga agay ayonarda laglagi penyo nga inawat dan ti gunggunada no agayonar ka agdiramos ken ornosem tabuok mo tapno awan makadlaw nga agay ayonar ka no tilaeng ni amam adi makita ket iso a makaimatang ti aramid mo analimed gunggunaan na kanto kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Agay ayunar kay Samson. Good morning, Apo. Kaya agin liliday tapno madlaw nga agay ayunar. Basta no si Aginaldo dagitayhan nga makakita simbaan rumwardan. Isa pa nagpakuros. Nagmayat aday nga bigbigan. Ngam ti napatag di kakabsat no maawatam dayjay aramidem ken dayjay simbolo ti pamma simbolo laeng ti pammati dayta ipakita na laeng dayta wen adda rito nang agpaiso ibagana dayjay duwa nga formula ti aramaten tayo iti panangkuros kunana agbabawi ka mamati ka iti ebanghelyo dayjay ti maysa dayjay kasla mas positive dayjay di maysa met laglagi pem nga iti tapok naggapo ka iti tapok agsubli ka kadasan to yung ilawag di duwa nga formula daytoy apay nga ibagbagana daytoy apay nga makurosan tayo ti umuna restorative daytoy ti beauty daytoy ti pintas ti plano ni Apo Dios although han nga plinano ti basol idi pinarson ni Apo Dios ti lubong kahan nga inraman ti basol niya nalawag nga idi pinarson ni Apo Dios ti lubong good haan nga inraman ti basol niya apay nga ron nga adda basol father no kumano awan latan ti basol awan iti creation ti basol han nga plano nga may parswa tayo nga umay agbas basol because of our free will dayjay waya-waya di panunot inikkan na tayo ti gundaway nga agwaya-waya mang panunot ti dakes ken madi isu dayjay mailawan tayo nga ag basol ngam ti kinamanagayat ni Apo Dios kanya tayo haan na gaputan na nagbasol tayo haan natin nga impurwak nga dati awanan ti relasyon tayo kini Apo Dios nga rodon ta na we lost paradise kun na napukaw tayo ti paraiso ngam ti kinamanagayat ni Apo Dios in yun na ti ima na intanggaya na ti ima na ta umay na tay latta aunen umay na tay latta kayat na nga sublyon takukuan na tayo nga ro tag subli di image original image of creation nga good dayjay kunana di umuna nga formula napintas dayjay agbabawi ka ket mamati ka iti ebanghelyo restorative dayjay kasla restoren na tayo napintas ka nagbasol ka agsubli ka napintas nasayaat napinpin kasla napintas dayjay agbabawi ka mamati ka iti ebanghelyo kasla kadyati ko na nga uray no nagbasol ti tao uray kasano kinaman nagbasol ti tao ti Dios sisasagana nga mga rakop sisasagana nga agsubli tayo dayjay ti kinamanagayat ti Dios kanya tayo inaramid na dayta ibimaba ni Apo Jesus na iyanak dito ayan tayo tapno isubli na dayjay original image nga natanok datayo at dadayaw tayo uray no nailawan tayo nga nagbasol at dalata
lugar ti panagbabawi nga agsubli ang ukwana. Di maikadwa nga formula, laglagi pa nga titapok naggapu ka, ititapok agsubli ka. Ti ibagbaga na dito kinapakumbaba. Nga awam met ti makuka tayo dito'y lubong. Awam met ti maiyawid tayo dito'y lubong. Napumusay tayo amin, agbalin tayo to adaga. Nabagay, no naagom ka adaga, nalawlawan to pagbalinam. May santula pagbalinan tayo, no? Handa tayo nga ipunpun nga si bibiyag, sang nga garapon tayo to adapuhaan. Sang nga garapon tayo to. Kano agagom, dagiti daduma, ala, no kayat no daduma, kukwa dati lubong no mabalin. Nangruna no bagbagim ti pangiserserbiya, mala kukwa. Humility dayjay nga umay tay laeng aglasat dito'y lubong awan tumot ket ti mabalon tayo dayto laeng kararwa tayo ken di bagi tayo ano makipagungar to isungar nga humility kinapakumbaba nga awan matagtagi kwam dito'y lubong hindi no pa di pala pa ng big mo nga amin kasagot laeng ni Apo Diyos, impabulod na laeng kanya tayo nga sagot, kaawang ko matirumbengan nga pag anya na ganan, pagaguman ti taon, bigbigom nga kukwanan. Kamakapundar ka, nagrigat pa di panunot nga, ala, dagiti nag-agom ti dagdaga, makapundar da, tinto aga apa, anak kin apo. Dagi dito agkakabsat nga nagsayat nga nagpundar mayat mo tibingay ngam no adda sumrek nga apo. Pilipino talaga. Inagumen haanen nga dayjay dagi agkakabsat ko mauno agasawa ka ng pundar iton rumor dagi tay henerasyon nga sumaruno ay apo. Kada jay awam mati mako awan ti kuko tayo isong kuna nalaglagi pun naggapok ititapok naggapo ka ititapok agsubli ka. Agsubli tay to amin awan ti kuko tayo. Kaanya ti aramidan tay nga rod. Kabayatan ti panagbiag tayo dito'y daga, iso ko nadangar ka, nagababa ti biag. Imagine nyo, da kayo nga senior, kaano laeng idi agsursuro kayo nga agbasa, kaano laeng di agsursuro tayo nga agsurat, kaano laeng ay mangrugi kayo nga agbasa, kaano laeng di mangrugi tayo nga agtrabaho. Nagababa, senior kan, haan? Madamdam ag-retire kan. Madamdam di mo amo pumusay kan. Koro siya kano imagine ka kaslala idila na minsan nga aldaw idi agsursuro ak nga agbisikleta no mapasalo. Wow, nagganas nga biag do dayti magpapasalog kan. Kaanula idi nga malagip ko launay ta lapis ko nga munggol nga nagngisit nga tila surat mi kada tay uged jak payla maper nagkapuyak jak payla nangala ruler ta alipa ako agbangbangking nga uged katata makari-retire akon. Nagababa ti biag. Kano dadduma dayti nga panang spend tayo dayti nga biag no dadduma kasla aramidan tayo lang Allah, stress la una yan. Nagadok kayat tayo. Hantay mo maus-usar. Baka ado mo tipadak kada kayo nga order di Shopee, adapi lahang nga nalukatan. No addaman nakatambak lang nga mataptapukan. Kasi wala. Nagababiyag tayo. Ano daduma kati pa nagbiag tayo lang anya na agal-ala kam. Hantay mo mausar. Di ka pala iburay. Retired kan, padakkel ka pa lang nga padakkel digit kwartam bangko matay kan pag-aapaan dato igastumon. Hamo ikan at lechon tadi kan tumaataken. Ipasyar mo. Nagababa ti biag. Kadi ibagbaga na dito kakabsat tunggal minute ti pa nagbiag tayo makmaksayan malmalpas. Kadi adalat ko may humility tayo di kinapakumbaba tayo nga awan ti mabagi. Kukwa na amin, agsubliking kwa na. Anya nga rin ti aramidam. Anya ti challenge na amin tatta kwarisma. Tatang aldaw. Prayer, fasting, and abstinence, charity. Kasanon, Father, kajak mga napan nakapakoros. Hanak maisalakanan. It's not the cross. It's the heart. Uray no haang ka nga literal nga nakurusan, tahang ka nga nakapanda niya man ti
sitwasyon mo, di jay pa nagbabay, umuna si kakararag. Anya ti umuna kararagan tayo, agyaman tayo, ti simana, ti kwarisma, haan nga tuok. Tigamin pampanunutan tayo no kwarisma, Allah, pasyaran tayo. Aming nga simbaan na nagbisita iglesia tayo, namin agbababawi yung puso, managbasol launay ti tao, nagrugitak launay, normal dayta. Na ayan, ang normal nga agbasol ka, nya na ganan, natural dayta at nagbasol tayo nga rod nga tao. Ngam ti adda panunutam, it's the joy nga insalakan nakalatta, uray no nagbasol ka. Isong ano ko na tayo na simana, no kwarisma, no ko na tayo, kwarisma, simana ko na tayo, ti mo pampanunutan ka, danug-danugan tayo, managbasol tayo, kunwari agbabawi tayo, after nga nagungar ni Kristo, nagungar mo la di basol mo, iso mo la, iso. Ti panunutan di dyan, ti ragsak mo, nga uray naman nagbasol ka, inayat na kalatan ni Kristo, umay na ka, i-restore, isubli di dyan, napintas nga langam. Dahil ti pintas na, seryoson tayo, Iso ko na nagpakuros ka, nagmayat, seryoson tayo, at imang repentance nga, pa nagbabawi. Kararag, anya ti kararagan tayo, agyaman kini Apo Diyos ta, inayat na kalata, maikadwa, di pa nagbabawi tayo, idakdakkel na di pa nangarakop na kada tayo, anya ti kararag tayo, tapno, iti sumaruno, adda apig sa tay manen nga manglaban, mangliklik, mangdungpar ka dagiti basol, nga mangi karigatan nga haan ko mamanen ang agsubli. Although, tiki naman nagayat ni Apo Diyos, nakasagana latag agbabawi tayo. Iso nga nung karisma ko natay, na simana ko natay, haan lang nga di repentance, haan lang nga di pa nagbabawi. At dalat tadam namaan tayo nga joy, ragsak, nga uray pa no, uray pa no nagbasol tayo, ti Diyos, insalakan na tayo. Kamudyan na na, hanlang nga, iti ko na tayo, hanlang nga literal nga kuros, hindi niya puso. Orehang ka na kurosan, tarigagi mo ti puso ng agbabawi, napatpatid pa niya. Fasting, dati man ti fasting rin. Hindi sino nagdag-fasting, 18 to 59, ko na tayo. Ubinghan nga may raman, no senior kan, no kasapulam timangan, ag-fasting ak father, dodo walang rutaangis mo agkakapsutan, natapay lang fasting ti kong, apaya, isugamin ti nataw-tawid mi. Haan ang mabaling nga ag-fasting, no agkakapsutan, no kasapulan na mangan. Haan ang mabaling nga dito, di pa ag-fasting, matay nga road. One full meal, tatamo lang nga, walang aldaw ti fasting. Tatta Miyerkules, Kurkuros, ken into no Biyernes, Santo. Na istrikto kay mga babakat, kada Biyernes, ag-fasting, abstinensya dayjay. Anya ti abstinensya, haan nga panangan ti, kardi ko na tayo, karni ti manok, karaman. Kaapayangan nga, kanandiahan nga mga, anya ti sinutihan nga mga, anya anaganan, 14 years old to, ginggana nga pumusa yun. Hangamangan, apaya, ngamno kasapulan na, no jay diet na kako, na ti doktor nga, no hangamangan ti karne, agmalong kamatayan, pakanam. Napatpatag jibiyag ngam, di disiplin ti relihiyon, haan? Nagkakaawatan tayo, haan? Dayjay. Oray ka, kasanon, Father, ka nalipatak mo tinagpasting, nalipatak mo ka, nag-birthday mo ka, nairanamot ka na, gapota 14 mat, ada pa'y nagkakasarmat, nagitay sa baling nga sibil, napanak mo nakipanganan, kaya na nga sa impyerno kan, kung mapanghusga naman ang tao, kala daytay, nangan ti karni, ang kamay sana ka na, haan is the heart, so papakam tinaimbag, tumulong ka. Api nga fasting ka, disiplina, ang jibagin maingato dyan na espiritual, maikadwa, at the charity. Uri ka fasting ka nga fasting no imot kamot. Uri ka fasting ka nga fasting no di kamot ka. Anya dagiti pagfastingan tayo karnilaan. Ay abstinensya ko na karnilaan. Haan? Simbolo laang di karne. Di abstinensya anya dagiti liklikan tayo. Umuna aga basol garod. No pagayat mo ti no addaga gatil tadilam no adda nadamag mo nga biag ti sabali nga tao kisayam.
Abstinensya anya dayjay, nadatang tangsit mo pa nang ipagarup mo kasiksikala na saya at tilubong, dakes da amin kisayam agpakumbaba ka tadapo ka laeng. Nalalaingak, nagadalak, nagabadalak pa di abroad. Ikatem, abstinensya, tapno agpakumbaba di puso. Anya da kita abstinensya tayo, damot ay challenge ko tibagik. Imbagbagak idin nga na minsan ka na break ka po ta nag-reunion kami kadyak ibagbagan ta barbaring no matungpal ko personal. Tapno barbaring no maikwan barbaring no adda mangnam na maati grasya ni Apo Dios latta. Ori man nagbasol ng barbaring maingato pa di na espirituan abiyag. Di mo ti panggap na. Kadi ati bunga na ti prayer, abstinensya and fasting anya ti bunga na charity. Tepedem di para tibagim tano about love ko natay nga rod it's all about the other person. Haan nga sika. It's all about the other person anya ti pag benefit dayay sa bali nga tao anya pagimbagan na isog panunutom dayay nga rod ti ayat haan nga di bukod mo nga pakaitan-o ka na nga di bukod mo nga pagimbagan isong nga rod ko na ni Apo Isos dayay nagkararag kayo, iserayo, takwartuyo, no agabstinensya kayo, agpasting kayo, agayunar kayo, haan nyo ipadpadlaw, ngam di puso yo aramidin nyo, haan kayo nga kaslaka dagiti daduma, nganya kunada, handan nga agpukpukis, agtakder nan igi sinaguga, nga agpaspasting nga, iwarwaragawag ko, mabali mo mga ibagaa for your promise, ngam adda ginagyan di unag. Anya dagitay among nga makatulong tina espirituan DJ bagbaga na DJ karne ko natayo ka symbolic laeng DJ nga ibaga na won liklikam disiplina am umuna disiplina nga DJ bagi maikadwa tapno maingato gyud na espirituan maikadwa adda maitulong mo anya mo dagitay mabalim mo nga liklikan tapno maingato gyud na espirituan apanag biag katat panawon mangrugi tayo ti panawon ti Kwaresma maimarka man ng kada tayo, tida po nga kung kuna tayo, napinpintas ano diyay na imarka ijay puso. It's all about umuna, hope, namnama, joy, apaya, agragsak tayo, tauray no nagbasol tayo, inayat na tayo, inalangon na tayo. Maikadwa, ginapudno nga pa nagbabawi, it's not the outside look, han nga external, it's the heart. Di karkarigatan tayo lata nga, agkatawa tayo lata, agapot si manan ka, hanggang nagkakatawa. Dagitay mo apong miidi ka, wala aja Biyernes Santo aka pa nag-reflect, namatayan, ni Apo Jesus, pa nagbabawi, da kami mutan ka, Lunes Santo pa ilaan ko, maungungtan kami, no umuli kam ti kainito, anya naguuyong mo, dagitay nga babakutan. Lunes Santo pa ilaan, da kam nga pakpakanin kanun, taapaya, orayon, yun, dagitay mga external, dagitay puso, nga mangi-apply no anya deje imbagati simbaan nanya di imbagati katapno tina espirituan lumagan umangat uri ka mano nga simana kaya mo ti agbabawi di ka mamakawan inayat na kangarod nga pinakawanan ka nagtangsi mo ta puso anya nga ti serbina uri ka mano nga simana agpari-parin tumeng ka amin nga kwa masimbaan mapasyan mo amin nga bulto makalbit mo ngam no ti mother ka rimwar ka kainggit tangsi met ta panuno mo inggit tangsi met anya nga ti serbina ori man no di mo kang kanen ta karne nga kunada kang kanemet ni kaarubam tag agumam mela lamlamutom mela ta sanikwana anya nga ti serbina dagaron bagay na. Iso nga di jamot laeng nga it's all the joy umuna joy ay agyaman kini Apo Dios may kadwa di repentance tibunga na iso di ayat tibunga na di pamakawan mo tibunga na iso di pa nagserbem kini kapsat mo tatapay nga Domingo aga dapay detay sobre tayo ti alay kapwa kunana apaya mangrugi nga ro inaramid ti social action daytoy iti nasyonal nga tepedem di para tibagim adda itulong mo kini kabsa mo. Tapedem diya para pamtap na adda maitulong mo kadagiti agrigrigat nga kakabsa mo daya mo ilaang tibungan na ngam no jay pala panangited mo kada saksakitan tinakam na.
Uri ka fasting, uri ka abstinensya, ka nga abstinensya. Na di pa ila panuno mo ka kasla video, hamo pa ila kabailan ti mangiburay. Uri ka no fasting ka nga ayunar. Uri ka fasting, fasting ko na tayo nga rod. Ala kakabsat, tatarugyan tayo, ti kwaresma, makurusan tayo. Pagpampanunutan, the love of God. Pagpampanunutan, ti kinamanagayat ni Apo Diyos. Pagpampanunutan, di ay pa nagbabawi, agbunga iti ayat. Pagpampanunutan, na di jay uray no kas ano nga naigamer, at dalat ta lugar ti panagbabawi iti imatang ti Diyos. Itangarod aglinya tayo ti dua alinya ta mauramid kada tayo ti panakaikoros ti dapo kada iti mugmuging tayo. Agbabawi kayo kadagiti basbasulyo ket mamati kayo sumurot kayo iti dalan ko kunati Apo anak taleken ka intang sikot bukod ku api iksa ket sinangu nga maysa dilubong ken ti awis na. Amin o Apo nga insagot mo nam ay kenrikat penamin ko umay ko idaton ken ka Diyos ko kas pagyaman ko tinaimbag mo. Iti daytoy ami sa pagyaman kapoy awat minanumo adaton sapay kumatadda ka ikarian nga umawat ibagi ken darang bunga ti banno ken lingget mi idaton mi taltar hanap nuan sudi amin daraksak ladingit mi ikay sa miken ka o Diyos nga Apo mi. Kumararag tayo kakabsat, tapno da tayo, ken dagitoy adaton tayo, makaayo-ayo kuma, iti Diyos Ama, aman nakabalin, amin.
Tiya po awatin na kumadagiti idaton kadagita imam. Ket may paaya pa kay daydayawan, ken pa kay Gloria ang tinagan na, ken kastamet apagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo, iti panangirugi mi iti kwaresma, idaton mi asidadaeg, daytoy a sakripisyo, ipaay mo kadi, taga po ti panangtungpal mi, kadagiti paannong ti panagpenitensya, ken ti ayat, matippelan mi, dagiti makapadakes, apaggustuan mi, ken ti panangdalos mi iti basol mi, basol mapudnuan mi nga ilagip, ti panagtutuok ti anak mo, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo at dakuma kada kayo. Basta ko ma'am, Itag-ayo dagita puspuso yung. dadan sa ay tiya po. Agyaman tayo, iti apo at Diyos tayo. May karikit ron din. Pudno na ya may karikat rumbeng annong migat pa kay salakanan mi ada kami iti amin at tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama. Man nakabalin katag na nayon a Diyos. Tasika in kaddeng mo ababaen ti panang parparit mi iti bagimi. Terredem dagiti kinadakes mi. Patanukem dagiti panagpampanunot mi, get itid mo pa iti kinamaingel, ken ti agnanayon agungguna kada kami, gapo ken Kristo nga apo mi. Ket gapo ken Kristo agdaydayaw dagiti amin nga ehersito dagiti angheles, ket agdadanggay da amang itantanok ken ka, ket kunami adi agsarday. Santo, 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 iti Apo, a Diyos dagiti amin na parswa, ilangit ken daga nabuga, iti patay daydayawan. Hosana iti katwan, madaydayaw ti umay. Itinagan ti Apo, hosana iti katwan. Pudno nay Apo, abiig ka akinasanto, kat si kati gubwayan, ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod ti paay mo ta espiritom, amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam, kat ti paay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka. Pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tada ito iti bagi iso mayyawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangalay ti kalis. Nagyaman manen ken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti dara ti baro, ken nagnanayon na tulag. Iso ama ibuyat to, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti adu atat tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan nyo daytoy, apang ilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus Krus mo kanin ka panagunga, ina kami salakan, sika nanubot ti sangalubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biag kan di kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka ta impaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, kadagserbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakirano di ti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaysak na piti sangalubungan ket parayrayom ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi.
Laglagi pampay apo dagiti kakapsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo. Napakakitaan da ken ka iti rupan-rupa. Dawatin mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken inggasata na Berhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat a Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken kadagiti amin asa santo isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada. Amang itantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mekan ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan tinggana. Intay umararaw iti ama, katlalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Esos kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariyam, matungpal kumatinakim mo, dito'y daga-akas sa dilangit. Itdem kadakam tel daw ito'y, tikanen mi, ti patinayon nga daw, pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi, ti basol dagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan, nga umanugot ti sulisog. Salakan na kami sa Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si ayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaan ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi ken iti yaay na Kristo anang isalakan kada kami. Takukuam dito ray. Di pa nakabalingkin dayaw, tagnanayon din to sa O apo mi a Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti batik kada kayo, kapya nga aggapukan niya ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, ket kas mayan norot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga wanting gana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangat da kada kayo. Basta kumamit kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada kayo. Kapya kada kayo aming kapya. Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, hitdem kadakam ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingo, may kakanya. Kunti may salay nga sa umo, paimbakton. Salakan Kristo Diyos, amin ti langit dayawin daka, ipunan na dakdakil nga ayat mo, di dago paminapinaswa. Kristo nga ari, siksika, di pagtamdan mi, dito'y daga.
nakam nga isinaken ka. Di taiwan mo in kami tali. Kuy sinupot mo akararwa. Kristo nga ari, siksika. Ti pagtamdan mi, dito'y daga. Arida kangan nanayo. Mangisalakan Kristo Dios, amin ti langit dayawin daka. Ibunan na dakdakkel nga ayat mo, tidagu pamina pinarswa. Kristo nga ari, siksika. Di pagtamdan mi, dito'y daga. Arida kangaan nanayo. Kumararag tayo. Ipaay mo kad apo ta saranayan da kami dagiti sakramento nga inawat mi, iti kasta makaiayo ken kati panagayunumi, ket agserbi nga agas amang paimbag kada kami. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Dagitayhaan nga nakurusan Apo, kalpasan daytoy final blessing, mabalin yun to ti aglinya ta makurusan kayo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Basta kumag- Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasen ti nasantuan a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Yaman tayo. Nembaga bigat tayo amin Apo, Happy Valentine's Day. Si Valentine's Father. Nagdaw panagyaman tayo kakapsat, yaay ni Jesus Dios tayo kinayat. Adungal daw pinaglabas kanya, ngimday tuye, ti mangte puno aragsa.